Sakantiko rimchaksoa JM Production channel-ona, degiming da·alde na·simangna ian kan·dike angni Hahim Bajar re·angao mongma nikbani gimin uko shoot ka·e ra·baa, uko na·simangna mesokatna gita am·enga. Ian mongma bang·mancha, degiming ian chi nalsa chi ong·a, na·simang niaibo iano. Degiming name dake ka·na gitade man·jajok ong·a, degiming angni pringo re·angao nikgimitingode chisamona ong·katbahachim, degiming da·o angni re·bataienbani anga da·alde video shoot ka·gen ine chanchienbani re·bachim, degiming da·ara napjokne man·jajok, manderang hala ka·e chi rong·terang gotataiani gimino bisong napilaha. Indiba salni bakrango ong·katama ong·katjaengjokode agana gita man·ja. O, knani gitade salni bako ong·katahachimna chiko batbana inenbani, degiming da·ode bisong goru ruani gimino, manderangni goru ruani gimino napiltaiahana, degiming haida attamchi bakrangsa bisong ong·katnaba donga, okkrigenchim ong·ode cha·ani dongja ianode ne, agriple okkrigenchim ong·ode bisong ong·katraigenok aro re·draigenok, manderang gotateba champengeba man·jawa. Ian samtangtangchide uan a·pal donga, uchiba mi donga. Pasi ong·kata namachim da. Degiming ia mongma jinma, ian Kamrup district Hahim Bajar sambao ong·ana. Hahim Bajar sambao na·songna mesokatenga, degiming da·o pringni bako bajarchi re·bani anga nika. Uni gimino na·simangna mesokatna inenbani gimikchin mongma ne, gimikchin mongma jelman cha·ani gimin gimik biapchin nikna gita man·aigen. Degiming da·side namachim iano chio ong·katachim, degiming ong·katako nikna gita man·ja. Ka·na gita man·jajok ong·a, jeko agangni chim ong·ode na da·side, degiming da·o anga iano ka·e mesokatenga na·songna, degiming ia chi iano ong·katahachim, ong·katenbani bisong chi ringna gita ong·katakon haida, degiming bisong man·ja, ia chini batbana inenbani aganenga, ia chini manderang nigiparang bang·a ichi. Nitokengani ia gita batangana ia gita. Nitokenga gita batbana inenbani agana. Degiming da·o chin ka·na gita man·gen ira. Inan dongtokenga, inan buring inchisa dikani gimin nikja. Mandede nigipade bang·aijok, bajarchi re·bagipa gimikan ramao dondik dondikenbani nitokjokne. Maina nina nambea nigamtoa bajar sepang ianoni bajarona cher·ja, degiming gari gam·ani sound-rangkoba na·song knana gita man·gen. Ian Hahim Bajar sepangon baitaba chang ong·engjok, iano mongmarang jachanga. Pringni bako ianona sokbaimingna ianoni batna gita man·ja. Manide bisong batgenchim, da·o bi·sa chonchona dongani gimino bisong batna gita man·jengane mongmarang, degiming a·dramara chuajokona gahatna gita man·jawa, bi·sa chonchongiparang dongani gimin manggni manggittamrang dongakon bi·sa chonchona. Indiba gimikankode niksangja, manide iano buring dikgripani gimino bi·sa chonchongiparangko nikatna gita man·ja. Na·song nikatgen iano jachong jachong. Da·dala baitabamang donga, da·dalgiparangde ian bolgrim ning·achi nape dongaia, ne. Uchinade re·angna gita on·ja, uchina re·angechim ong·ode indisa dikdar ong·kalgen, degiming uchini rikatgiparang donga, dongade nalsachini maina uchi paksachide uan a·palarasa mirang minengaha, ratna gita namangpilengaha, uni gimin chide dongtimenga. Degiming ianon dongenga, bisong ianonin ong·katkujenga, ia indisa gittapsa ia buring dakgipan dongenga, ianode cha·anikode man·jawa bisongde ianon dongana agrede. Indiba haida attamchi bakrangde bisong ianonide re·draigenok, darangan champengeba man·jawaha, manderang okkrea chakna baititna chaken bisongba mo. Re·anggipa anti ba jarangode salgittamrangnade ukimo dongaha inenbani agana, ianon minik minak dakpilaha, degiming aro ianakade changgni ong·ejok, changgittamrang ong·engahane.